Hola, buenas a todos y bienvenido a mi canal. Y estás aquí en el episodio. ¿Este cuál es? Ya, el 15, 14. 14 ya, madre mía, amor hermoso. Bueno, yo digo 14, pero a lo mejor es menos o más, ¿eh? No tengo ni idea, porque tampoco. Vamos a curarnos un momento. A ver, vamos a lo del piso de Kasuga. En principio, dormir nos curaba, o sea que vamos a ir para allá directamente y ya está. Vale. Vamos para allá. Me da a mí que va a pasar algo. Vamos a finalizar ya este capítulo y vamos a volver con los de Hawái. Y yo creo que va a ser ahora uno Hawái, uno Yokohama. Va a ser algo así. Me da a mí, vamos, ¿eh? No lo sé. Algo va a pasar ahora. Soy yo ahora. ¿Eh? Ha surgido un imprevisto y tengo que cobrar al Gomiyul. ¿Te puedo dejar solo? Pues lo dejamos por aquí hoy, ya nos vemos. Hoy de cocina. Estoy para el arrastre, aunque tampoco me extraña. Teniendo en cuenta mi situación, debería ir a descansar. Está oscuro. ¿Llevo fuera todo el día? もしもし。ソンヒだ、キリュウさん。どうやら私たちは清流会に一杯食わされたみたいだよ。何の話だ。今そちらに動画のURLを送った。さっきタタラチャンネルって人気のVTuberが公開したものだ。動画？ La VTuber, ostras. Tocho, Hostia. Esto es tocho, ¿eh?桐生一馬は東条会の元4代目で
共に解散した近江連合の渡瀬会長とも実婚の仲でした。長年日本の裏社会を牛耳ってきた仲間たちの支えがあったはずです。やっぱりさらにそこへ大道寺実の残した政財界にまたがる影の一派が加わります。彼らが警察に圧力をかければ不可能ではなかったということでしょう。そして昨日撮影された映像があります。また桐生一馬、向かい合って座っているのはもしかして？ええ、私たち二人です。この映像はどういう状況だったんでしょう？桐生一馬はハワイの映像にもあったように春日一番の黒幕といえる人物です。自分の死を偽装してまで姿を隠してきた彼が再び現れた。その目的として考えられるのはおそらく東上会の復活です。だからかつての東上会本部を買い取った我々に対し建物を明け渡すよう恫喝を。それがこの映像が撮影された際の状況です。お二人ともよくぞご無事で。そんな桐生一馬を警察は野放しにするんでしょうか？彼は今も死人として扱われています。警察も手出しできません。だから我々は映像をこちらのチャンネルに提供するしかなかった。なるほど、そういうことだったんですね。貴重な情報ありがとうございます。メカ、さて皆さん、タタラチャンネルではさらに桐生一馬を追いたいと思っています。この国家ぐるみの特権階級的ヤクザを追求できるのは真実の持つ力だけです。そして悪名高き東上界の復活は是が非でも阻止しなくてはなりません。皆さんも桐生一馬を見つけたらどしどし情報を送ってくださいね。Se acaba de ir toda la mierda. Kiryu-san, 大変だ。ネットにタタラチャンネルが。もう知ってるみたいね。Ahora qué hace? Ahora todo el mundo sabe que está vivo. 教えてくれたんだ。大丈夫ですかね、Kiryu-san。あんたが生きてることこんな大っぴらになっちゃって。どうだろうな。花輪の反応次第ではあるが、いずれにせよ俺はもう長くねんだ。大ごとにはならねえさ。そんな、桐生さん。だが海老名と沢城には一言礼を言いに行かねえとな。ええ、あいつら一体どういうつもりなんだ。なんだってこんなことを。昨日会いに行ったことが奴らを刺激した。そう考えるのが自然だろうな。ねえ、タタラチャンネルって一番のこともガセネタで叩いたよね。元ヤクザに万引きさせて荒稼ぎしてたとか言って、ちゃんと仕事でやってたことを悪意たっぷりにねじ曲げてさ。ん？あのチャンネルってさ、普段は大手メディアが切り込めない悪を切るって言って真っ当なスクープで勝負してるみたいなの。なのになんで一番と桐生さんの時だけこんな事実無根の捏造ネタに走るわけ？さあ、そんなこと言われてもよ。それにタタラチャンネルは海老名たちとどういう関係？現役のヤクザを顔出しで出演させるなんてさ。桐生さんの映像なんて昨日撮られたばっかなんだよ。いくらなんでも動き早すぎない？さすが、いいところに目をつけるね、サイコ。ソンヒ、お前もしかして走ってきたのか？状況が状況だからな。私の話はどうでもいいだろう。まだ確証はないが、海老名たちとタタラは最初からつながっていた可能性が高い。最初から？いつからってことだ？少なくともあなた方が奴らの名前を知る前からだ。なんでそこまで言い切れるんだよ。出なきゃ海老名たちは晒す必要のない顔を一階の配信者のために出すかも。ん？
清流会を束ねる立場で普通はそんなことしない。リスクでしかないからな。だが奴はそれをした。だから今後起こりうるのは、エビナたちが自分の情報発信にタタラを使うってことだ。登録者数500万人の発信力を利用してな。そして私はさらにこんな見方もできると考えている。これまでのタタラチャンネルの大半の情報源はエビナだったんじゃないかとな。それってエビナがいろんなネタをタタラチャンネルのために提供してきたってこと？何かそう思う根拠があるのか、ソンヒ。エビナの経歴だ。あいつはもともと警察庁のエリート官僚だった。そうだったの？え、だからお前ならさ、これそれがヤクザに転身なんて随分な方向転換だね。何があったんだろう。その辺の経緯は不明だ。特に不祥事を起こしたという情報もない。ただその経歴を考えるに、大手メディアで大っぴらにできなかったネタはいくらでも持っているだろう。それだけじゃ苦しくねえか。確証はないと言ったはずだよ。あ、ちょっと待てよ。そういや一番のやつはタタラに悪評を立てられて、そのすぐ後沢城からハワイへ行くように言われたんだ。つまり？いや、もし何事もなくそれまで通り元棒に仕事の斡旋を続けていられたら、それでも一番はハワイに行ってたのかなって。沢城は春日をハワイへ行かせたかった。そこへ都合よくタタラチャンネルが春日を告発して踏ん切りつけさせたってことか。ええ、一番は結局沢城たちのいいように動かされてたのかもしれません。こうなると昨日あいつらがパレカナの本性を知らねえっつってたのも怪しいもんです。エビナと沢城に何もかも仕組まれていたとしたら、これから何が起きる？さあな、そいつはまだ分からない。じゃあまたエビナたちと話しに行く？そうしたいのは山々だが、昨日とは訳が違うぞ。下手をすればあそこにいた全清流会を相手することになる。あんな動画をネットに出した以上、向こうはもう臨戦態勢だ。桐生さんも本調子でない今、全面戦争は避けるべきだろうな。情けねえ話だが、孫妃の言ってることは正しい。ならこういうのはどうです？清流会は新事務所ができた分、偉人町本部の方は手薄になってるはずでしょう。だからまずそっちを当たってみるんです。誰か話のできる幹部連中が残ってるかもしれませんよ。なるほど、それなら悪くないな。ああ、行ってみるか。Yo esto no me lo esperaba, ¿eh? Esto cambia bastantes cosas, ¿eh? Porque ahora Kiryu ya todo el mundo sabe entonces que está vivo. O sea, y Haruquita se habrá enterado también, lo entiendo, vamos. Madre mía, cómo ha cambiado todo en un momento, ¿eh?Mis teorías y mis cosas, todo, ¿eh? Es que se va todo enseguida al traste. Y a ver si aquí ya puedo comprar toda la comida también. たこ焼き好きなんだよね。いただきまーす。ちょっと大丈夫？もっと落ち着いて食べないよ。ここのたこ焼きは中がトロッとしてるから、外が多少冷めても中は熱い。それがいいのよね。外側のカリッからのトロって感覚。わかんわかん飲み込んでから話せ、猫舌。
おっと失敬。しかしよ、このたこ焼き食った後にハイボールグイっていくってのは、ああ酒が進むんだよな。他のトッピングとの相性もいいからいろいろ試したいのよね。へえへえはほおへえやへえほおほおあいほえおへえ。ごめん、孫悲も猫舌だったのね。La madre que los parió, tío. Vamos a ir cagando hostias, eh. Arigato. Buah, están. Están tinkilinkis, eh. Están tinkilinkis. Pues mira que después de eso va a ser el capítulo 9, ¿eh? Está muy intenso, ¿eh? Está muy interesante esto. Madre mía, cómo está la trama, tú. Siempre me encantaba la musiqueta esa, tío, de la tienda. Aquí es, Kiryu-san. Seiryu-kai no honbu desu. はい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 、お待ちしていましたよ。こちらは万力ジャーナルです。Otra vez el pavo este。なんだこいつら。皆さんご覧ください、伝説の極道が今私たちの目の前に立っています。タタラチャンネルの告発で話題沸騰、キリュウカズマ氏です。ああなるほど、再生数目当てのハイエナだ。取材させてくださいよ、キリュウさん。すごいっすね、自分死んだことにしてこそこそ隠れてきたわけでしょ。それが明るみに出て今どんな気持ちですか。ほら一言、早く早く。邪魔だ。あっ、いって骨が折れたわ。なんなのこの茶番は。Esto se lo hicieron también a Ichi. 皆さん見ましたか、この凶暴性。これがキリュウカズマという伝説の。Bien hecho。ガキの遊びに付き合ってる気分じゃねえんだ。とっとと失せろ。本当に病人なのこの人。おい、ざけんなよ。マジか、骨が折れたじゃねえか。全部取ってやるぞ。ほう、思ったより根性があるじゃないか。お前ら何やってんだ、行け、俺が取ってるからよ。タイトルはな、伝説のヤクザ桐生一馬と戦ったらめっちゃ弱かっただ。こいつどの口で言ってんだか。お仲間たちはビビって動けなくなってるみたいだけど。大丈夫だ、話はついてるからよ。え、セリオ？こっちに来ることは海老名にはお見通しだったか。ガセネタの配信といい、このお出迎えといい、もう敵意むき出しだね。これが清流会からの宣戦布告ってとこだろうな。ならどうする、キリュウさん。決まってる、売られた喧嘩は買うまでだ。行くぞ。頭かき割るぞ。ほら楽しませてもらうよ。くだらない。
やる。任せて。出番が来たな。かかってきて。相手してやる。目障りだ。おいおら。おいおい。一緒やりますか。おう。二人でやるよ。火力二倍。手加減はなしだ。やるのかよ。私の番。見せてあげる。Esta es la última que me han dado, ¿no? Pero esta es... Esta es en área. Hasta luego. Lo que sube de rango, creo. Nada, tío, que nada, que nada. Vale, que nada, que nada. Mada, mada, tío, que nada. ¡Qué canji! ¡Ni tole no idea, eh! Saki. Serio, que no es rato.話がついてるって言っていたな。あれどういう意味だ。いや、その早く答えろ。出なきゃ折れた船を俺が直す。治る保証はねえけどな。タタラチャンネルから DM が来たんです。キリュウさんがその清流会の本部に来るはずだって。組の人が守ってくれるから挑発して動画を撮れと。孫悲の予想通りだね。タタラチャンネルとエビナたちはつながってた。はあ、沢城もグルだ。カスガがハワイへ行かされた。何か理由があって仕組まれてた。どんな理由が。ハワイの状況を聞いてみる。こういう時のために連絡要員。連絡要員。多分花輪さんって人だ。大道寺一派の人でよ。繋がらないのか。このロコヘ。ハワイは今夜中ですかね。みんな寝てんのかも。algo ha pasado, ¿eh? algo ha pasado, algo ha pasado.¡Hostias!Madre mía, tú cómo está esto interesante. Madre mía, cómo está esto, ¿verdad? Mujer de las mil batallas, capítulo 9. Mientras tanto, en Hawái. ¿Qué ha pasado?
南波からメールが返ってきたよ。桐生さんたちは無事に帰国できたってさ。一旦偉人町の俺の部屋で休んでてもらうみてえだ。よかったです。じゃあ、あ、vale, esto es atrás el pasado, no ahora actualmente. Atrás unos días en el pasado. しかし参ったな。あかねさんがラニを守ろうとしてるって分かったまではいい。問題はそっからの足取りだ。ええ、パレカナが血まぬこになって探しているのに、どこでどうやって身を隠せているのか。そもそも、あかねさんたちは今も本当に無事でいるのか。ちいちゃん、動画チャンネルの方には何か反応は？いや、まだ来てないね。やっぱり年寄りは動画なんて見ねえのかな。これ見たら茜さんきっとメッセージくれると思うんですけどね。今私の方でもネットに拡散してるんです。友達に頼んだりして。ハワイに限って言えばそれなりの人に見られているはずです。それなりの人ってどのくらい見られてんだ？再生回数は5万を超えました。え、なんだよ、すげえだろ。それって上出来じゃねえか。おお、大したもんだ。え、じゃあなんか裏技でも使ったのか？まあネットで AI に何回もつぶやかせたりはしてますけど、やっぱり春日さんの動画が楽しいからですよ。なあ、動画ってのは人に見られたらその分金が入ってくんだろ。そこそこ再生されたってんなら結構稼げたんじゃねえか。甘いな。そもそも収益化するのにも条件があるの。チャンネルの登録者数だったり累計の再生数だったりね。このチャンネルはその条件をまだ全然クリアしてないよ。なるほど、そう簡単なものじゃねえわけだ。ちいちゃんもその手の話ずいぶん詳しいんだな。そう、一番たちが知らなすぎなんだよ。言われちまったな。で、この先どうするよ。あかねさんを探す当ては。あかねさんの所在さえつかめれば大道寺の支援は受けられそうです。特別便でハワイから脱出させる許可を取りました。もちろんラニという娘も一緒に。そいつはありがてんだけどよ、俺はいまいちあんたら大道寺一派ってのを信用していいのかわからねえ。そのお気持ちはごもっともです。私でさえなぜ一派が茜さんを保護したいのかはっきりしませんからね。ただし、あ、ハワイ中で狙われる茜さんを安全に連れ出すのはあなた方だけでは不可能でしょう。海を越えるには我々の力が必要になる。違いますか？ああ、そいつは認めるよ。けどそれもまず茜さんを見つけないことにはな。私がパレカナから知らされた情報では、ばあさんたちが最後に確認された場所はナイトスクエアだ。ばあさんって言うんじゃねえ、あかねさんだ。ナイトスクエアって言うと病たちの縄張りですよね。病とは手打ちになったってのにまたあそこに行けってのか。揉め事にならなきゃいいが、だいたいその目撃情報っていつのだ？二人が逃げ出したその日だ。もう半月ほど前になる。そんな前の情報当てになるのかな。聞く気がないなら結構だ。ただあそこは病のおかげでパレカナの目が比較的届きにくい。なるほど、病はブライスの傘下に下っていませんからね。長いことばあさんたちが見つからないというなら有望な潜伏場所だろう。もちろんまだ無事でいるならという前提でだ。どうする、春日？養護施設はもう当たったし他に当てもねえ。ねえ、ナイトスクエア行ってみようぜ。まずはこの前の堀市のおばちゃんとこ行くか。情報通だって話だったよな。またあそこに行くのか。そう言うな、
前も言ったろ、現場百遍ってやつだよ。へいへい。だがさすがに今日はもうやめとくか。だな、明日に備えて今日は休もうぜ。Duda que tengo es, yo puedo cambiar de grupo en cualquier momento para hacer cosas en Hawái y en Kamurocho, Yokohama, o no. Es lo que no sé. Tengo que conseguir información sobre Akane pronto. Vamos a ver si la mujer de los tatuajes sabe algo. La presencia de Bryce y Sigma Rakuda y Gunther nos libera la ciudad nunca vistos. Ellos creo que con las reyes se han vuelto mucho más fuertes. Pereza, ¿no? 言うまでもねえけど、俺らはもうだいぶ面が割れてる。ブライスが糸引いてる以上、ハワイにいる間は一瞬も油断できねえぞ。だな、俺らが隙見せたらきっとレッチ中は問答無用で襲ってくる。じゃあ私たちもこれまで以上に力合わせ。Tía, pero es que ahora me he quedado atrás. Ya soy nivel 20. Ah, no, vale, 20 de eso. Vale, soy nivel 29. ¿Y qué nivel son los otros? Eran 33 o así. Quitar todo para que estén equipados con lo mejor de lo mejor, ¿sabes? A ver, Namba, esto, que se quede con esto. Isa Eco. Falta un botón aquí de eliminar equipamiento, tío. Vamos a quitar esto también. Vale. Vale. Y chivan esto. Que lo tiene en batalla. No teníamos nada de esto. A poner esto. Así va bien. Este está enamorado y este no.
Qué guapa está esta clase, te lo juro, Está muy guapa la clase esta, tío. また強くなっちまった。バスタテセンターだ。Tenemos 23 puntos aún, la puta. La clase forajido está muy chula, muy, muy, muy chula. ¿Dónde coño tengo que ir? Tengo que ir para allá. Tengo que la única manera de ir es por aquí arriba. Nunca me he enfrentado a esto del coche, Este no tiene sentido, No tiene sentido, tío. Para mí no tiene sentido, te lo digo en serio. Me parece una clase de la hostia. Están ahí, a por ellos. Os mataremos.
ち抜き野郎が。受けてみな。Ayuda a este, tío. Enamorado. Es que es, esta clase no tiene sentido. Los estados en este juego están rotos. O sea, te lo digo en serio, ¿eh? Están rotos. Porque vale también que tengo el arma esta que mete encanto. Pero hostia. Madre mía, su. Para allá. ¿Qué ha pasado? ¿Por estoy tan lejos? Ahora mismo no me dura un pelo, la verdad. Y eso que tengo armas de nivel 3, ¿no? Vale. Pasado, Kaisa. ¿Por qué no puedo correr? Es que me van a pillar el combate. ¿Por qué no corre? Es que... Eso se muere ya por el sangrado. O lo mata este encantado. Sentido alguno, no tiene sentido alguno, tú. Ahora no
俺もまだ若いね。No tiene sentido, ¿no? 早速ブライスの兵隊が襲ってきやがったね。バラクーダも頑丈もいいように使われてるみてえだ。なんだか私たちハワイ中を敵に回しちゃったみたいだね。A ver, esos tíos me van a pillar sí o sí. Tengo que ir para allá. Se ha quedado este porque no lo hemos dado. Qué roto está ahora mismo el equipo este, tío. No tiene sentido. Tengo que ir hasta allá. Si hay 50 personas que me quieren atacar, ¿puedo escapar? Que tío, todos me buscan. Combate. Ay, me buscan todo en un mundo, colega. You think I'm stupid?
行くぜ。俺もやれるぜ。私の出番ね。俺の番だな。もらった。Resistente que te cagas este tío, ¿eh? Vale, íbamos a hablar con la chica de los tatuajes. Oye. Mata parecana no yazrada. Connan ya Akane-san tachi sagashiteru dokoro ya ne zo. Taku, yamai no nabari nante okamai nashi kai. Shane, yaru shika ne ka. You can't run from me. Junbi wa dekite iru ze.私の出番ね。どうよ、どうよ、どうよ。覚悟。Pensaba、no、que iba a dar otro también.Aprovecho y voy un momento al servicio, ¿eh?
Vale, sigamos. A ver. ¿Qué te voy a decir? まだこんなヤバそうなのが残ってたのか。どうする、一旦引くか。いや、俺たちは桐生さんに後を託されてんだ。こんなとこで逃げてちゃ笑われちまうよ。とはいえ長期戦になるのもきつそうだ。一撃で決めるぞ。みんな Dale, está siguiendo sin medio Hawái. No creo que un tío sea para tanto. ¿Qué? Equipo definitivo. ¿Kasuo ha aprendido equipo? ¿Eh? Usa la alternativa de ataque. Cuanto más miembros del grupo participen, mayor será el ataque. Claro, Kiryu tiene lo otro y Kasuga tiene esto. ¡Ah! ¡Soldado! Qué guapo esto, ¿eh? Yo lo que he quitado eso, ¿no? Sobrado, tío, sobrado. Bastante sobrado. Saca corto Kumakula. Kumula. No, no. あんたら店前で何やってんだい。え、あ、おばちゃん、ここで何してんだ。病とはもう話したんだろう。今回はまた別件なんす。実はおばちゃんに用があって。私にゃあんたらに用はないよ。そう言わんでください。実は人を探してんです。おばちゃん知らねえかなって。半月くらい前、この二人がここいらにいたって話で。それこそ病に聞いたらいいじゃないか。病も二人を探してるんですけど、見つけらんねえみたいなんです。悪いけど見たことないね。用が済んだんならまた騒ぎ起こす前にとっとと出てくんだね。剣もホロロだな。おばちゃんでも茜さんたちを知らねえか。こりゃ空振りかもな。まだ来たばっかりでしょ。現場百遍。いいぞ千歳、お前はデカに向いてる。じゃあとりあえずもう少し聞き回ってみるが、茜さんとらにはきっとここに来てたんだ。誰か声をかけたりしてたかもしれねえ。Toca preguntar. Ah, me puedo ir donde quiera. Vale, quiero ver una cosa. Quiero ver una cosa, voy a guardar y lo vamos a dejar aquí. Pero quiero ver, ¿puedo viajar acá a Muro 8 cuando quiera? ¿O para ir con otro grupo? ¿O no dejar juego? Ya, de verdad, ¿eh? A ver un momento esto.
タクシー。ハズモメン。No, no puedo viajar a donde quiero yo ahora mismo, ¿no? Little Japan... No. Joder, hermano. Qué putada, ¿no? Porque si te aprendes a hacer cosas con el otro... Espera, espera. Pone que elijas un lugar. A ver. Elige algo del mapa. Pues no. Pues nada. Está intentado. Bueno, habrá que seguir la historia para poder seguir lo demás. Porque... ¿Ves que aquí está esto de Kiryu? Que no podemos seguir ahora mismo. Pues... Nada. Capítulo 9. Y seguiremos el próximo día. Bueno, nada, chicos. Espero que os haya gustado. Comentad, os haya parecido. Y nos vemos en el siguiente capítulo de Yakuza. Así que hasta luego.